Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekenyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayamtayo a nagpailinged iti nagan a Marina iti probinsia ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, maysaak met kadagiti naayat a dumdumngeg, ket naawisak met nga agsurat tapno maibinglayko ti padasko iti asawak nga iresponsable. Pulos a dinak ammo a tulongan iti trabahok. Makilablabadaak laeng, ket saan nga umdas ti sapulko para kadakami. No adda met masapulan ti asawak, bukodanna laeng ket saannakami nga ibingayan." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam a Marina ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Rabii unayen, ngem itaka laeng a sumangpet, Jose. Mabisinkamin ken ni Joy nga anakta. Apay, parikutko pay aya no mabisinankayo nga agina? Awan ti nateggedak a nagmalem, isu nga awan ti inggatangko iti kanentayo. Ania? Namnamaek nga adda maisangpetmo a kanentayo. Marina, ammom met nga awan ti panggedak. Siak pay laeng ti namnamaem a pagdawatan iti makan. Jose, ammom met a makilablabadaak laeng. Uston! Amangan no ania manen ti pagtungpalan ti saritaanta. Rabiin, kayatkon ti maturog. Makaammokayon nga agremedio no ania ti kanenyo ita a rabii. Awan ti serserbi daydiay nga asawam, ta dina ammo ti agiremedio ti pagbiagyo a pamiliana. Tatang. No siak ti makapungtot, papanawek laengen daydiay nga iresponsable nga asawam. Tatang, pautangannak pay laeng iti maisaangko. Mabisin la unayen ti apokoyo a ni Joy. Ala, mangalakan iti pagbagasanmi. Saanmon a panunoten a bulod. Kukuayon, tapno saan nga agbisin ti apoko. Adda yaw-awisko ken ni Pare Jose a trabaho. Ngem dina kano kayat ti agtrabaho, ta nasakit kano ti bagbagina. Nalaing nga agpambar daydiay nga asawak, Manong Raul. Imbes koma a makitrabaho, ngem kaykayatna ketdin ti agtugtugaw laeng idiay balaymi. Ay, masdaawak ngarud. Nalaing met a karpintero ni Jose. Ngem dina kayat nga itrabaho. Manong. Awan met ketdi ti karbengak nga agsao, ta kaarrubadak laeng. Ngem ti mapalpaliiwko ken ni Jose, ket talaga a sadut. Manong Raul. Isu laeng ti lalaki a siaasawa ditoy nga istambay. Kaaduan dagiti lallaki ditoy lugartayo ket naagawada. Ammoda a tulongan dagiti asawada. Dayta met ti apalak la unay kadagiti kaarrubatayo a lallaki, ta ammoda a panunoten ti masakbayan ti pamiliada. Saan a kas ken ni Jose nga iyaleng-alengna ti trabaho. Dayawenka ketdi a, Marina. Ammom a panunoten ti pagbiagyo. Nangruna ket agad-adal ni Joy nga anakyo. Anusak lattan a ti makilabada kadagiti kaarruba, Manong Raul. No saanko met nga aramiden dayta, agbisinkamin a pamiliana. Ne, adda met nalutom a naimas a masida, Marina. Inggatangkon a ti tangdanko a naglabada idiay balayda Manong Raul. Gimmatangak metten iti dadduma pay a masapul ditoy balay. Ita laeng manen a makapanganak iti naimas, Nanang. Wen, Joy. Manganka iti adu, a, tapno saanka a kanayon a mabisbisinan. Wen, Nanang. Saan a bale, ta saanko nga inluto amin ti karne ti baboy. Adda pay inlasinko para inton malem. Ne, ayan diay imbatik a karne ti baboy ditoy basket, Joy? Diak ammo, Nanang. Ne, asino ngay ti mangala iti daydiay? Isu koma ti ilutok ita a pangmalemantayo. Nakitak met ni Tatang itay a nagturong ditoy kusina. Ania? Sadino ti ayan ni tatangmo? Rimmuar a kaduana dagiti barkadana. Apay, dinak la ketdin ibaynan kadagiti kainumak, a, Marina? Immayka laeng ditoy tapno sapulem ti karne ti baboy. Nangipanam iti inlasinko a karne ti baboy a sidaentayo. Ay, ket pinulotanmin a kadagiti babarkadak. Impalutok ken ni Pare Sotero. Adobo. Ania? Malala, agawidkan, Marina. Dinakon taktaken nga aginom iti arak ditoy, a. Apay a dinak kasarsarita, Marina? Agsaoka met, a, uray dakes. No maumaak iti kasta nga ar-aramidem, panawanka ket ikuyogko ti anakko. Ania? Awan la ngaruden serserbim nga asawa? Inka pay ipakan iti sabali ti sidaentayo koma? Aha! Dayta la ketdin ti pangsinaam kaniak, dangna! Ania? Isina naggapu laeng iti karne ti baboy nga impapulotanko? Dandogekto pay dayta subsubmo! Sige! Aramidem! Sika la ngaruden ti awan serbina, sika pay ti natangsit! Hoy! Dinak la awan, a! Ta amangan no diak makapagteppel, kabilin kadi! O, adtoy ti tangdanmo a naglaba, Marina. Ne, nagadu metten daytoy inyawatyo, Nana Immang. Innem a gasut. Ket bassit laeng met ti linabaak. Magustuak ngamin ti panaglabam. Isu a kukuamon dayta a kuarta. Gatangem ti kasapulanyo iti pamiliam. Nana Immang. O, apay a nagsennaayka? Adda kadi parikut? Ay, awan, Nana. Diyo lattan ikaskaso ti panagsennaayko. Awan daytoy. Mabisinakon, Marina. Nakalutokan? Wen, itay pay a nakalutoak. Nay, apay ngarud a kasla nakersang ti pannakisaritam kaniak, Marina? Itayka pay gayam a nakaluto, ngem apay nga ita laeng nga ibagam kaniak? Ne, Marina, kasarsaritaka! Diak kayat ti kasta a diarmo! Sumangpetka laeng nga umay mangan? Dinak pay ammo a tulongan? Adda itaka manen a kunak, Marina! Naglaingka nga agsao! Pudno met ti kunak! Mapanunotmo laeng ti agawid ditoy balay no makarikriknakan iti bisin. Mabisinak gayam ti agawidak. Adda met gayam iyaw-awis kenka a trabaho ni Manong Raul, ngem dika napan, tapno adda met koma masapulam. Nagrigat met a trabaho ti bagbagana. Ania? Marigatanka, ket isu met ti ammom a trabaho, ti agkarpintero? Dikan sumanao pay, ta kagurgurak a dengdenggen ti bosesmo. Ania? Nakidi manganen. Saakto met laeng pumanaw. Ania ngay ti ganasmo a makidenna iti kas kenkuana nga iresponsable, anakko? Nalabsak manen idiay ayan da Sotero a nakaistambay. Tatang. Nagmayat ti iladanna idiay papag da Sotero. Atiwna pay diay baro nga awanan iti trabaho. Naumaak metten iti kasdi nga ar-aramidenna, Tatang. Kasaritak koma itay ket. Ngem, saanen, ta amangan no diak malapdan ti bagik, ket agririkami laeng idiay sadut nga asawam. Husto la unay ni Manong Raul, Tatang. Apalak dagiti lallaki a naagawa para iti pamiliada. Anakko. Adu met ti mabalinna a pakitrabahuan, ngem nasadut met. Ibagbagana a nagrigat kano ti trabaho nga it-ited kenkuana ni Manong Raul. Ania? Ania la ngaruden nga iti kayatna a trabaho? Agis-istambay lattan iti paraangan? Tatang. Ay, na Marina, anakko, maasianak la unay kenka. Sika lattan ti agtrabtrabaho para iti pamiliam. Ay, nagsakit ti bagbagik, a, Marina. Saanak a makaturog, baket. Ania koma ti nagsakitan ti bagim, ket awan met ti trabahom? Ilutem man ti nasakit a bagik, tapno makaturogak metten. Alusiisenak gapu ta nasakit ti bagbagik. Makaturturogakon. Dinak ibaon a mangilot kenka. Alan, a. Nabannogak iti nagsakdo iti danum a pagdigosko. Ania? Pagdigosmo a danum? Nabannogka a nagsakdo? Wen, adu la unay diay sinakdok a pinagdigosko. Maturogka ketdin. Siak ti nabannog, ta nagmalmalemak a naglablaba. Nagmalmalem met a diak nakita ni Jose, Marina. Adda laeng idiay balay, Manong. Nasakit kano ti bagbagina. Ania? Isu pay ti nasakit ti bagbagina, ket awan met trabahona? Itay pay a nakailad idiay sofa. Nalpas a nagarmusar, naturogen. Ay, unayen ti kasta nga aramid. Talaga a saan a mapangnamnamaan nga asawa. Ti manen sapulko a makilabada a tinamnamaenna. Siak ti karirina no diak ikkan iti kuartana. Ammom, siak man ti masiksikuran iti ar-aramiden ni Jose. Awan babainna kenka nga asawana. Manong. Ala, itedko a dagusen ti tangdanmo nga aglabada kadagiti murengmi. Pumanawak biit, ta adda papanak. Makaammoka lattan ditoy balay. Saan a bale, ta sumangpet metten ni baketko nga aggapu idiay tiendaan. Ayan diay imbulsam a kuartam, Joy? Igatangko iti mausarko idiay pagadalan, Tatang. Iruarmo, ta innak igatang iti kanentayo. Saan a mabalin, Tatang. Inted ni Nanang daytoy nga igatangko iti mausarko idiay pagadalan. Itedmo wenno makaramanka kaniak, ha? Tatang. Adda gayam kuarta ni nanangmo, ngem apay nga iimutna kaniak? Nagalas ti ugali daydiay a babai! Nanang. Ala, husto daytan, anakko. Kasaritak ni tatangmo, ta isublina ti innalana a kuarta kenka. Saanak a nakagatang iti masapsapulko idiay pagadalan. Aglablabesen ti amam, Joy. Naglaing nga agdawat iti kuarta, ngem dina met ammo ti tumulong nga agtrabaho. Nanang. Urayek laeng a makasangpet ti amam, ta kasaritak a naimbag. Nakitak itay a limmabas ditoy paraangak ni Jose. Nabarbartekda ken ni Sotero. Nana Immang. Apay kadi, Marina? Aglablabesen ti asawak. Diak mauray idiay balay, isu a sapulekon. Ha? Awan la ngaruden ti maitultulongna. Alaenna pay ti kuarta ni Joy nga anakmi. Nasayaat a nagsabatta, Pare Jose. Apay kadi, Manong Raul? Ania ngay ti ibagam met kaniak? Itaynaka pay a sapsapulen ni Marina. Ania? Apay koma a sapulennak ti awanan bain a babai? Ti nasayaat, agawidka laengen, ket tulongam ti asawam iti trabaho. Ay, awan ti karbengam nga agsao iti kasta kaniak, Manong Raul. Ha? Ammok dayta, ngem maasianak la unayen ken ni Marina nga asawam. Ania? Nene, sabalin sa metten ti mapaspasamak, Manong Raul. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Jose? Apay a kaasiam ti asawak, a, Manong? Siguro, kursunadam ti asawak kaniak, ha? Ania? Amangan ketdi no adda met nalimed a relasionyo. Ta kanayon a mapan makilablabada ni Marina idiay balayyo, ha? Ay. Ha? Talaga gayam a dadaelen ti ulom, Jose. Dimon ammo ti ibagbagam. Ita ta nausawankan. Agsaritata iti nalapat, Jose. Ania ngamin dayta nga ibagam kaniak aya? Marigrigatanakon. Awan la ngaruden ti trabahom. Agbalbalinka pay a padagsen iti biag. Ania? Agawidkami pay laeng ken ni Joy idiay balay da Tatang. Ania? Aramidemon ti kaykayatmo, ta awanen ti bibiangko kenka. Marina. Nalabeskan, Jose. Dinak ammo a tulongan ken kaasian. Saan a nasakit ti nakemko a mangisina kenka. Marina, dinak angawen iti kasta, baket? Saanka nga ang-angawen, Jose. Panawankan ket makaammokan iti biagmo. Pimmanawkami ngarud iti anakko iti denna ni Jose, Mr. Lonely. Naglabas ti bulan, ket diak latta nakita ti panagbaliwna. Kanayon nga agbartek a kaduana dagiti babarkadana. Agingga a nagsakit, ket sinapulnakami a pamiliana. Nagbabawi kadagiti madi nga inaramidna, ket kayatna ti agbaliw, ket agsublikamin iti dennana. Gapu ta impakitana met ti panagbalbaliwna, ken ammonakon a tulongan, pinakawanko, ket nagdedennakami manen. Agyamanak toy pagayammo, Marina. Agyamankami met iti impatulodmo a pakasaritaam, pagayam a Marina. Husto la unay ti desisionmo, ti panangpanawmo pay laeng iti asawam tapno makaamiris. Nagsakit, ket sika latta ti kamanganna nga asawana. Ala, sapay la koma ngarud ta agtultuloyen ti panagbalbaliwna, ket makatulong metten kenka iti trabaho. Ti agassawa, rumbeng laeng nga agtinnulong. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam a Marina iti probinsia ti Ilocos Sur. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Sagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.